Oke, dogaing ta anman urai salai mi se, tini se first time. Ako chaolai sa. Feet 50 bai feet 50. Ta anaima dugan dei khe khe anaima nouh. Tanglai ni relai tong, taoh wo ako chaolai tong. Ita bai khe building dei khe khalai ni chounglai tong. Aro khe raisalai tong taoh wo. Boro wo, ita thongla. Ih bai khe khe anma railai tong se. Bo bo are khe ye. Bo khe bo feet 50. Boro ni ching ye jang are khe khe ye. Abo wa tongmo jora khe feet 50. Khol phe ni ma pho nang ya, bar khe se chung phai ye lau yak bai khe ye. Je le khol bai se khe ou, chung le khol bai khe nang ya. Yak bai pho chole ram kau si bo khe. Bar khe sulau. Kuno mistake khe ongtha ma kroi. Exact, exact khe saoh yak sumo ruh wo khe se phaimai ou. Kaham khe khai ye lami. Bar khe se khe kulau. Measuring bai khe kha khe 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 mistake ongmai ma kroi, hingman kau se ha. Jang jang je brouh pho bar khe ye tanglam ye. Yakgu la to ani pho nang ya, nijer je idea wo khe se saoh se banao ye lanai se jamo rao pho. Bo khe khe nang phi ou. Bo khe joma. 10 foot de hing yo bo te. 12. He? 12. 12 ka wo bo. 12 foot khe ye, kongtham khe kha ye. Tini bo le kha. Ang kongbroi khe rai ni. Rung phi tong no ha le, waiha pho khe ya. Brang saoh saoh pa sui nai, kha nai ma rung ba nao lalai na rung ba. Buja ma current thongla baimo khe, tin thai thaoh khe, o bar khe ye, raso raso la ye, drao mo hing kai phai jam, wal.